Tusarnerulernerput. Piffissap ingerlanerani nalinginnaaleriartortarami. Ilaat sivisunaarsinnaasarpoq paasiniarnera suna annilaangassuteqarnera. Imaluunniit suleqatigiilluta paasiniarnera. Ikiorlugu sapinngisaq. Qulliit allat ajornartumik kuuttariaqarput. Qulliit kuutittarpakka. Christian Josefsen 68-inik ukioqarpoq. 55-inik ukioqarluni unatarneqarluni isai qaariarneqarnerani tappigerpoq. Christiap inuunera paasiniarlugu Nanoq Mediap ulloq ataaseq malinnaavigivaat. Ilaannikkut tammartuulaartarpunga ininnguanni. Soorlu imaarussuaq. Naa, imaqa. Imaqa. Qisuariartaanneqarnerlutik soorlu. Taanna sammisarpoq. Taava oqarputit oqaloqatiginninnermi ataatsimi 45 minutsit imaluunniit 45 minutsimi halv time tungaanut. Taava sapaatip akunnerani ataaseq inuusuttallu immaqa tusarnikuunnginngilara tikinneqarnikuusoq taamatut taamaallaat, qanormaa taakku telefonikkut oqaloqatiginnissinnaasut akeqanngitsumik sianerlutik. Klokken er 8 minutter i 10.30 om formiddagen. Hej. Qasinuitaa takkut. Naqqut paanngilleraangakku. Marluinnaappunngooq. Suna? Aa, imattussagaluarpoq. Sulisitsisuat. Ningiuat. Suliffissarsiussarmi sulisussarsiortussaagaluarpoq. Sullitarpassuit naalliupput. Piumaallakku isiuserariaannagu sakkortoorujussuarmik. Malugisinnaavakka Naalakkersuisut borgmester allallu. Piumaallakku sakkortoorujussuarmik iliuuseqariaannagu. Akornutissaqanngilanga. Taamaasioraluarpoq aamma peqqissimissutissaqanngilanga. Nammineq iliuutsit ilisimavaat. Misigisimagukku eqqunngitsumik aqutsisoqartoq. Inuppassuit nalunngilaat. Taanna ikiortisaqartugut ornillugit saavani pillugit. Oqaluffigerusuttaraluarpakka. Taava ingerlaannassuugut. Taava Isariana. Tikiliivik. Nammineq nalunngilara 5-4-nerlussuu. Taakkua allanngoratik imaat. Qanoq? Ilumut ullut tamaasa inuttullu allatut piginnaatitaaffik atorluarneqartuuppata ullaarnganiit ulloq naalluusiliffik taakkua 8 timer atuutsinneqartuupput allatulli. Immaqa naammassisaqarsinnaagaluarpunga ajunngitsumik. Christian Josefsen tappiitsuuvoq 68-inillu ukioqarluni. Christiap tappiitsutut inuunera paaserusullugu Nanoq Media ulloq ataaseq malinnaavigivaat. Kommuneqarfik Sermersuumiit ullormut 2 timinik ullaakkut quliniit ullup qeqqata tungaanut tapersersorteqarluni ikiorneqartarpoq. Saniatigut Namminersorlutik Oqartussaniit taxakorteqartinneqarpoq qaammammut 1065 koruuninik immerneqartartumik. Christiap allanik ikiorsiissuteqanngilaq. Taanna siullermik inuunerusara isigiallaarama Imminut aallulluartarpunga sumulluunniit kissinnaallunga suna tamaat takusinnaallugu. Timera atortorujussuugakku ila. Taavalu sulisarnikuullunga soorunami. Taava timera assut atorlugu pingaartumik meeraani inuusuttuaraannguamik timersornikorujussuuvunga. Taanna ullumimut tikillugu atortarakku. Taanna kisianni uterfigisinnaanngilat. Tassa. Nalunngilara. 2 tiimit taakkua qanoq sumut iluaqutaapat. Naluara sumut iluaqutaa ila ulapitsitaasaqaanga piffissani taakkuni. Soorlu qanittukkut isarput ila qulinngulersoq isartoq taanna arnannguaq situtserisara. Tassa naammassiniartussaagaluarpara kommunimut. Una qaammat 24-ni, Finlandiminngaanniit Sverigemi Norgeminngaanniillu tappiitsut innarluutillillu pillugit Sisimiut tikittoqartussaammat. Taava sapinngisannik peqataaniartussaagama tassami peqatigiiffimmi siulittaasup tulliuvoq. Misigisimagama ilaasariaqarlunga. Ajunngitsumik ingerlassagutta taavalu paasisassat taava pingaarnerpaat akuuffigissagukkit pinngitsoornanga ilaasariaqaruma. Taava kommuniliarniaraluarama. Kanunga killilluta taanna istatsunnguaq ilagalugu aalajoqqaannarlugu aqqusinaaqqikkut. Sianerfigiteriataarama politeeqarfimminngaanniit ukiup pisimasoq pillugu. Taava allatut ajornartumik aamma politeeqarfiliap allappunga takanunga nalunaarusioriartorlugu. Taava kommunimi apuutinngiinnarlunga sapaatip akunnerani tulliani kinguartilaaginnarlerpaa taanna Sisimiuni tunngasoq. Ai, bankiminngaanniit ammarpakka. Taava. Kristian Josefsenip oqartussanit sullinneqarnera ilaatigut takutippaa nunatsinni innarluutilittut inuuneq qanoq inuit pisinnaatitaaffiini naapertuutinngitsigisoq. Nunatsinni inuk innarluutilik qanigisaasa nukittullutik innarluutilimmut kaammattuinngippata innarluutilik kisimiilluni inuuniapiloorluni inuiaqatigiinni inuutitaasinnaavoq. Sapaatip akunnerata tulliani ilaatigut takutissavarput Kommuneqarfik Sermersuup sooq Kristian Josefsenimut tapersiisarnerat sapaatip akunneranut 10 tiiminik killeqartinneraat. Sapaatip akunnerata tulliani isiginnaarluarisi. Pisuttaleqqaarama allaanngimmat ammalertumik pisullunga. Ammukariartuaarlunga. Soorlu manissuinnaagaluartoq. Allaanngimmat ammukariartuaarlunga. Allatut ajornartumik aqullaaginnartarlunga. Taava qiasarlunga. Annilaangallunga. Assut depressioneqarunarlunga qanoq assaneq. Taama atorsimagakku.